Abhayadana Forest Monastery compound-o bidire ba sero palla hono jone puk juk puran bola no maribatte ba hi gaj baj no haibatte hojoli gora or. Ei message-chan ekka jittur pare social media-t je jingiri pare ekka share guri do, shraddhaban dayok dayika. Abhayadana Forest Monastery ekkan dangor jaga, ibot onek puk juk posu pokki than. Ibot oboy dan gora oide tarare, hono dor, hono boi, hoitto bitto no peye guri thei paron para. Senotte jar jongol habana hoite puk juk marana, daru dena, sora ejena, ini ekdom strictly mana gocche age. Ei hojoligan ekka bekkunore palibatte mane hojoli rolo. Abhayadana Forest Monastery-r ekkan pobitrota je sanctity age, iben amar bekkunor ade hodale bojai ragana dorkar, gome palon gorana dorkar. Gaj baj habana, puk juk marana Abhayadana Forest Monastery area ba sero palla totally mana age, ei message-chan ekka share guri do.